Kab mob sib kis los ntawm kev nkaum nraug lossis yog kev sib aim ntawm peb txiv neej thiab poj niam. Yog thaum koj raug tus kab mob no lawm yuav ua rau koj hnov tau hais tias kub kub qab txhib tes, kub kub qab txhib taw, hnov cuag lees ib tes ib tes, thiab hnov zoo nkaus li muaj hmab qaib nkag nkag. Thiab yog hais tias koj yog ib tug poj niam, yuav ua rau koj cov khaub ncaws dawb loj loj, cov khaub ncaws dawb nrug nrug hlis. Yog hais tias nej leej twg tab tom raug tus kab mob no lawm, nej tsis txhob ua lub siab qeeb, cia li sau ntawv lossis yog hu ncaj nraim tuaj mus rau kws Tshuaj Yeej Lauj raws li nws tus Facebook thiab nws tus xov tooj WhatsApp uas kuv muab tso rau ntawm no. Kws Tshuaj Yeej Lauj nws muaj tus kuab tshuaj yuav pab tau koj, kho kom tau koj tus mob zoo kom tus qab nrho ntag. Thiab nws tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas twb cawm coob leej ntau tus zoo los mus lawm. Es yog hais tias nej leej twg xav paub kom ntau thiab ntxaws tshaj qhov no no ces nej cia li hu lossis yog sau ntawv ncaj nraim mus rau nws, nws mam li nrog nej tham. Yog nej leej twg xav kom ua koj tus audio hauv xov tooj zoo li kuv ua rau peb saib ntawm no no ces nej sau ntawv lossis yog hu rau kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj WhatsApp uas kuv muab tso rau ntawm no. Hais txog ntawm tus nqi kawm nws tsuas yog 2 xees thiab 50 phav kij xwb, thiab txhua yam los puav leej siv xov tooj ua tag nrho xwb, ua tau yooj yim heev li. Thiab kuv txoj kev qhia tsuas yog qhia online xwb, txawm nej yuav nyob rau qhov twg los yeej kawm tau tag nrho. Ua tsaug ntau. No yog suab dab tsi? Tsis tau lawm lauj cov me tub, tam sim no tus dab ntawd tuaj lawm ntag. Yog lawm lauj cov me tub, tsuag tsuag peb cia li mus khiav nkaum tam sim no. Ua cas tus dab no yuav mus haib teeb npaum li no li? Tus no yuav ua li cas ob yawg? Ob tug yawm txiv, neb cia li mus khiav nkaum tam sim no. Tus, yog li ntawd nej tsis mus los? Nej kav tsij mus, txhob txhawj txog peb, peb mam li nrog tus dab ntawd tham. Yog li ntawd ces wb mus lawm nawb. Saib xyuas nej tus kheej kom zoo os. Yog li ntawd ces wb mus lawm nawb. Nyob rau ntawm no tau muaj ib tug dab phim nyuj vais uas yuam thiab muaj hwj chim loj heev, tau los mus ua phem rau cov neeg nyob hauv lub zos hauv no. Yog li ntawd tshuav lawv peb leeg ntawm no tab tom yuav tau ntsib tus dab phem ntawm no lawm ntag. Tus dab no nws yog ib tug dab uas muaj txuj siab heev li. Yog hais tias nej yuav sib dag sib zog xwb mas, nej yuav kov tsis yeej nws kiag li. Nej yuav tsum tau sib tswv yim xwb, mas nej thiaj li yuav kov yeej nws. Yog li ntawd peb yuav ua li cas mas? Tsis txhob txhawj, kuv mam li qhia nej. Tub ntsuag, koj nrog leej twg tham ne? Ua, tsis muaj dab tsi os, yog kuv tseem xav seb yuav ua li cas peb thiaj li yuav kov yeej niag dab ntawd na has. Yog li koj twb xav tau lub tswv yim yuav ua kom yeej niag dab ntawd lawm pob? Tau me ntsis lawm thiab los mas. Ua, niag dab tuaj ntawd lawm. Ua, tuaj kiag lawm los sav. Txaus ntshai kawg li as ob yawg. Nej peb tug ntawm koj yog leej twg? Ua cas kuv tsis tau pom dua nej kiag li? Nej tuaj dab tsi ntawm nej? Nej tuaj qhov twg tuaj? Ua cas nej ho tsis ntshai kuv? Ua, tom peb tsis ntshai koj los twb vim yog hais tias peb yog Yawm Saub cov tub txib, Yawm Saub tso peb los mus qhuab qhia txoj kev yog thiab txoj kev ncaj ncees rau neeg ntiaj teb, rau tej tsiaj tej dab tib si, txhua yam uas muaj sia nyob rau hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd koj ho yog tus dab tsi? Ua las, kuv yog phim nyuj vais ne. Nej cov ntawm nej lam dag kuv xwb kab. Nej cov niag zoo li nej xwb es, nws yog Yawm Saub cov tub txib ntag. Yawm Saub cov tub txib es hnav khaub ncaws Hmoob ua daug ua dig li nej xwb. Yawm Saub cov tub txib mas yuav tsum hnav khaub ncaws xam koos pob thiab yuav tsum rau khau yoov tseev nplees pob. Nej es hnav khaub ncaws Hmoob li nej khau twb tsis muaj rau ne. Es niam hais tias yog Yawm Saub cov tub txib, nej dag kuv xwb kab. Ha, koj tseem tsis ntseeg peb thiab los? Koj sim saib seb mas, cov neeg nyob hauv ntiaj teb no lawv yog neeg ntiaj teb, lawv txawv peb lauj. Lawv pom koj yog dab xwb mas lawv ntshai cuag ntshai ib tug dab tsi li, ntshai mus nkaus li ntshai dab. Tab sis peb cov no, tos peb tsis ntshai koj los vim hais tias peb tsis yog neeg ntiaj teb li lawv, peb yog neeg qaum ntuj, peb yog Yawm Saub cov tub txib, Yawm Saub tau tso peb los mus ua hauj lwm rau Yawm Saub. Mas yog hais tias koj tseem ua phem rau peb thiab mas, Yawm Saub yuav nqis los muab koj tua pov tseg no na koj tsis paub los? Es yog li ntawd peb thiaj li tsis ntshai koj xwb. Thiab yog hais tias koj yog ib tug dab phim nyuj vais li koj hais ntawd no mas, qhia rau koj paub hais tias dab phim nyuj vais no mas lawv tsis noj nqaij thiab lawv tsis tom neeg no na. Qhia rau koj paub li ntawd. Es yog hais tias koj tseem noj nqaij thiab tseem tom neeg no ces lawv tej dab phim nyuj vais tom tej lawv paub ces lawv yuav muab koj lub npe tshem tawm hauv dab phim nyuj vais lub npe mus. Es thaum ntawd koj yuav mus ua ib tug dab uas tsis muaj npe lawm lauj. Es seb koj xav li cas, puas mob koj siab mas? Ua, es niam muaj li ntawd thiab. Es kuv twb nim no noj noj nqaij thiab tom tom neeg lawm ne. Es Yawm Saub puas nqis los rau txim rau kuv mas? Ua, Yawm Saub hais tias cov uas ua txhaum li koj lawm no ces kom koj yuav tsum tau los mus ua txoj kev zoo, daws koj txoj kev txhaum lossis yog daws koj lub txim ntawm koj mas koj thiaj li yuav tsis raug txim no nawb. Ua los, es yog li ntawd kuv yuav ua txoj kev zoo li cas thiaj li daws tau kuv lub txim no mas? Yooj yim xwb, koj yuav tsum tau mus de txiv hmab txiv ntoo los rau cov neeg nyob hauv lub zos hauv no noj 10 xyoo tom ntej no xwb ces daws tau koj lub txim lawm xwb los mas. Ua, yog li ntawd no ces ua koj tsaug ntau nawb uas koj tseem pab qhia kuv thiab. Txij hnub no lawm tod kuv mam li tsis noj nqaij thiab tsis tos neeg ntxiv lawm. Kuv mam li mus ua txoj kev zoo, daws kuv lub txim, kuv mus lawm, mam li sib ntsib dua. Kav tsij rau siab ntso mus de txiv hmab txiv ntoo kom ntau li ntau tau los ua koj txoj kev zoo 10 xyoo tom ntej no, koj thiaj li yuav dim koj lub txim nawb. Ub, yog npawg ntsuag yog koj cas muaj tswv yim zoo kawg thiab lauj yog. Yog hais tias txhob tau koj lub tswv yim zoo zoo ntawm koj, nim no los pab peb mas ntshe zaum no ces ntshe peb ces ntshe kawg ua tus dab ntawd quav lawm xwb os. Yog lawm los mas npawg ntsuag, yog hais tias txhob tau koj lub tswv yim ntawm koj los pab peb mas ntshe zaum no ntshe peb ces ntshe kawg tuag tag rau ntawm no li lawm lauj. Thaum ntsuag lawv tau qhia txoj kev ncaj thiab txoj kev yog rau tus dab phim nyuj vais ntawm no tag lawm, ces tus dab phim nyuj vais ntawm no nws kuj tsis rov qab los mus ua phem rau hauv lub zos hauv no ntxiv. Yog li ntawd lawv lub zos ntawm no thiaj li tau txais txoj kev thaj yeeb nyab xeeb, ces ntsuag lawv thiaj li tau sawv kev tuaj mus txuas ntxiv. Ob yawg, ua cas zoo nkaus li yuav tsaus ntuj lawm sub a. Ntshe hmo no peb yuav tau pw ib hmos rau ntawm no lauj. Pw los pw xwb tiag, rau qhov hais tias tsaus ntuj li no lawm ces mus los yeej tsis pom kev lawm na. Thiab tuaj ib hnub no sab kawg nkaus li lawm thiab, ces peb pw ib hmos rau ntawm no tso, tag kis peb mam li sawv kev mus. Yog lawm los mas, es npawg Khob koj ne xav li cas, pw los tsis pw na? Pw los pw xwb tiag, rau qhov hais tias tsaus ntuj li no lawm ces peb mus ces tsam ib chim ho lam muaj am miv thiab, es peb pw tso tag kis peb mam li sawv ntxov mus. Yog hais tias nej twb pom zoo lawm thiab ces mus, peb mus nrhiav chaw pw tso, tag kis peb mam li sawv ntxov mus. Ok, ua li ntawd. Tub ntsuag lawv tuaj mus txog rau ntawm lub hav zoov ntawm no, yog li ntawd tab tom yuav tsaus ntuj ces lawv thiaj li yuav tau pw ib hmos rau ntawm lub hav zoov ntawm no. Tab sis lawv yeej tsis paub txog hais tias nyob rau ntawm lub hav zoov ntawm no, nws yog ib qho chaw uas phom sij heev li. Muaj coob leej ntau tus tuaj mus yos ua si rau ntawm lub hav zoov ntawm no yeej rov qab mus tsis txog tsev li lawm, tsuas yog tuaj ploj tag rau ntawm lub hav zoov no lawm xwb. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg tsoom saib sawv daws, qhov no lawm tod yuav zoo li cas? Thov caw nej soj qab saib nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej no. Es thaum kawg no thov nej sawv daws ho pab nias like nias share thiab nias lub pob subscribe pub rau kuv Npis Yau Xyooj thiab. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.